Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de présenter le recueil de Jennifer Lavallée, Devenir mer, lac, forêt, publié aux éditions Bleu d'encre. Je vais vous lire juste le commentaire en quatrième de couverture. Les mots posés sur le papier par l'autrice gardent trace d'un lent cheminement poétique d'Occident en Orient. Poèmes et sons glanés glissent doucement vers la contemplation inouïe des ruines d'Angkor, comme un abandon. Donc, je vais vous en lire quelques extraits. Les lampes sont éteintes. La maison est silencieuse. C'est une tristesse. Mais j'ai vu ta main ramper quelque part sur le mur. Tu la suivais, ombre désabusée. Tu poursuivais les lignes du temps. J'aurais voulu te parler, te retenir un peu de ce côté des choses, poser ma bouche sur ton front. Je suis sorti dans le jardin et j'ai levé la tête. Et c'est là que j'ai vu, au lieu de la lune, ton visage. Il n'y a pas de bateau sur la mer des larmes humaines. Je songe à la ville blanche dans laquelle nous sommes nés, et qui disparaissait si bien lorsque le soleil se mettait à briller. Les tours s'élevaient vers le ciel, les voix devenaient plus douces et se détachaient des corps qui les avaient produites. C'était beau de voir toutes ces voix portées par l'air des rêves. Les voix se mélangeaient sans pudeur, celles des jeunes et des vieux, des hommes et des femmes, des anges et des démons. La ronde des voix passait par la bouche des statues taiseuses. On eût dit que les statues sautaient de leur socle de pierre. Elles s'en allaient marcher dans la ville, vives et joyeuses, lécher les vitrines et nourrir les cygnes blancs. J'ai vu des statues regarder les murs vides des musées. J'en ai vu d'autres qui dansaient dans les bals et les halls d'hôtel. C'était si beau parfois, j'ai tout oublié, alors je me demande s'il est possible d'être autre chose qu'une ombre bleue de soleil, cape bleue au fronton des nuages. Je me souviens du père qui avait tout promis et tenu sa promesse, puis j'oublie. Mais je ne veux plus parler, je veux me coucher dans le lit blanc. Laisser ma voix s'élever au travers des murs pâles de ce lieu. Si tu ouvres les mains d'un sage, tu verras qu'elles sont écailles de poisson, fuyant à souhait, ne désirant rien retenir que la pureté d'une eau, le souvenir d'un frôlement. Ces mains-là sont poèmes en mouvement. Il est vrai qu'on met toute une vie à mourir et toute une vie parfois pour pleurer seulement une seule pure larme. C'est alors qu'un rire soulève son corps au coin des bouches et des yeux. C'est alors qu'on aime sans le penser, d'une parole si légère qu'elle s'envole déjà, envolée dans la lumière. Et il n'y a que les battements d'ailes des oiseaux qui lui ressemblent. À l'entrée du temple, des musiciens estropiés, par les mines, jouent une musique lancinante. La pénombre me tend les bras, je pourrais vivre ici parmi les fantômes d'une civilisation oubliée. Ici, seul l'art et la nature ont gardé la place. Le temps est-il un seuil, un visage? Les arbres ont assez de force pour détruire d'Angkor tous les temples.
Une lutte s'est engagée, les touristes contemplent le duel, lumière étrange de fin de tout. Et un dernier texte. Devenir mer, lac, forêt. Étymologie, femme, rêve, apparence, brièveté de la vie. Voilà, je vous recommande le recueil de Jennifer Lavallée, Devenir mer, lac, forêt, publié aux éditions Bleu d'encre. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Bref de Poésie. Au revoir.